Učimo se kitajščina. Tema lekcije: kuhinjska opravila. 准备 Pripraviti. 烹饪 Kuhati. 切 Rezati. 剁 Sekljati. 切片 Narezati. 削皮 Olupiti. 清洗 Oprati. 冲洗 Splakniti. 擦干 Posušiti. 煮沸 Zavreti. 煎 Cvreti. 烘烤 Peči. 烤 Peči na žaru. 蒸 Kuhati na pari. 搅拌 Mešati. 混合 Zmešati. 倒 Naliti. 加入 Dodati. 加热 Sigreti. 冷却 Ohladiti. 上菜 Postreči. 品尝 Poskusiti. 调味 Začiniti. 沥干 Odcediti. 盖上 Pokriti. 调味 烤 擦干 Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.